Evo jedna malo drugačiji sport ovoga. Ne bi se rekao da igram šaha cijeli život teretana i tako to sport. Ali uglavnom jednu stvar što niste znali o meni. Znači kad sam išao u osnovnu školu, osim sportova, sam se takmičio u šahu. I zavolio sam šah, tako da sam pročitao i dosta knjiga, od Bobija Fischera knjige, pa neke druge od Kasparova i tako dalje. I bilo mi super, čak sam neke partije probao naučiti napamet i tako dalje, uglavnom nije lako igrati šah. Znači neka istraživanja govore da je opterećenje jednog šahovskog meča koja da trčite 400 metara, 150 sekundi. Ovi šahovski majstori, ne znam koliko u glavi, 500 partija, 1000, ne znam koliko pamte, nevjerojatno vrte. Uglavnom je zanimljivo kad napravite cijelu strategiju, ko se kako otvori, kako možete napast, šta može biti. Tako da sam ja uzeo slobodne aktivnosti u školi, stolni tenis smo igrali puno, nogomet, rukomet i to. I smo na takmičenju u šahu, tako da je bilo Sicilijanka, ruska obrana i tako dalje. Bilo mi je zanimljivo. Kasnije to je sve rekreacija i hobi. I čak sam jedanput smo igrali protiv nekog velemajstora, Palac se preziva. Hrvatski velemajstor igrao na trgu simultanku protiv nas 20, onda smo išli ja i prijatelji. Kad sam bio na fakultetu, naravno izgubili smo. Ali zanimljivo je, kad ljudi koji igraju šah su genijalci, znači ovi šahovski velemajstori i to imaju klinaca i mladi koji to rasturaju, tako da je nevjerojatan, ja smatram da ljudi koji igraju šah, da ih se stvarno treba cijeniti i smatram dobrim sportašima, tako da evo, neka otvaranja što sam prije znao raditi, tako to. Sad je problem što nemam partnera a Norbert koji me snima ne zna igra šah, tako da mogu jedno igrat na ovaj elektronski sam protiv sebe. Uglavnom, to je to. Evo, recite mi koji je vaš hobi, a da nije neka tipična sportska aktivnost.